Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Essalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ve etba'ihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vehlul uqdeten min lisani yefqahu kavli ve ufevvidu emri ilallah. İnnallaha basirun bil ibad. Sayğılı ve muhterem Müslümanlar, sayğılı cemaatım. Bugünki vaazımızda inşallah bizim eñ qıymetli şeylerimiznen insanlar oynamaqtalar. Bizim eñ qıymetli şeyimiz nedir? Dinimiz, İslâmdır. Bu aqta bir qaç söz söylemege istedim bugün. İnsanlarnıñ maneviy dünyasınen oynanmaqta. Asırlar devamında bugün de vaziyet deñişik degildir, aynıdır. Allahu Teala Quran-ı Kerimde bularnı 1400 yıl ögüne aytıp keçkendir. Ve degen ki, Ve izâ qîle lehum lâ tufsidû fil ardı, qâlû innemâ nahnu muslihûn. Olarğa aytılğanı vaqıt, Dünya yüzünde fesat çıqarmañız. Fesat çıqarmaq, fitne-fesat, bozğuncılıq çıqarmañız, etmeñiz böyle, denilgeni vaqıt, o insanlar derler ki, Qalû innemâ nahnu muslihûn, bizler islah eticimiz, yani tüzelticimiz, bizler yañlışlıqlarnı tüzeltken kimselermiz, insanların aqqını tüşüngen ve qorçalağan kimselermiz dep ögüne çıqarlar. Amma Allahu Teala dey ki bu ayetin devamında, Elâ innehum humul mufsidûne velâkin lâ yeş'urûn. Amma fesatnı, fitne-fesatnı, bozğunculıqnı bu dünyada çıqarğanlar bu insanlardır. Bulardır. Biz insanların aqqını qorçalaymız, bizler yañlışlıqlarnı tüzeltemiz, degen insanlar asıl bozğunculıqnı ve fitne-fesatnı bu dünyada çıqarğanlar bulardır, dey Allah Quran-ı Kerimde. Amma bular ne yapqanlarını bilmezler, dey Allah. Bunlar ne yapqanlarını bilmezler. Bu dünyada insanların qanını tökerler, İnsanlarnıñ aqlarını qorçalamayıp, bütün mal-varlıqlarını alırlar, özlerine qullanırlar, insanlarnı zor vaziyette vaziyetke tüşürirler ve derler ki, biz insanlarnıñ aqlarını qorçalaymız, derler. İşte Allah da bizni 1400 yıl ögüne bizlerge bu haberni, bu malümatnı bere. Esas bozğuncular bulardır. Yani, 1959 yılında Yevropa insanlar aqqı, aqları teşkilâtı quruldı, mahkemesi quruldı. İnsanlar aqqı, insan aqları. Bu künge qadar, bu künge qadar angi insannıñ, angi musulmannıñ aqqını savunğandırlar, angi musulmannıñ, angi insannıñ aqqını qorçaladılar bu insanlar? Bizler bütün dünya siyasetinde bunı köremiz, yalan olğanını, Bütün bu teşkilâtlarnıñ kerçek bir manada yalancı olğanlarını bizler köremiz. Halqımıznıñ içindeki bazı meselelerni köz ögümizde alğanımızda da bunı köremiz. Şimdi milletim, vatanım, Qırımım degen insanlar nasıl qamçılağandır bu milletin Bu küngecek bunı da bazı vaqıt bizler köremiz. Şimdi mevzumız birisini yamanlamaq degildir. Aqiqat ne ise, onı aytmaqtır. Bizim işimiz aqiqatnı qonuşmaqtır. Onıñ içün bizler, bizler musulmanlar olaraq şunı bilmek kerekmiz. Asırlar boyu yahşılıq ketirecemiz dep, aqqını qorçalacamız dep bu sözler altında eñ büyük fesat, eñ büyük bozğuncılıq bu ad altında yapılğandır. Rusça bir Rusça bir ibare bar, podmena ponâtiy degen bir şey bar. İnsanlar Yañlış olğan şeyni doğru dep köreler ve onıñ arqasındalar. Acınıqlı vaziyet aslında. Yani niyeti bozuq olğan insanlar aram olğan, yañlış olğan şeyniñ üstüni dülber, parlaq, güzel bir kiyatçıqnen saralar ve insanğa dülber olıp köstereler, doğru dep köstereler. Amma içi qurtlu, içi çürük, içi aşanmaz, qullanılmaz bir şey var o kâğıtnıñ içinde. Tışarıdan baqasıñ, güzel, dülber, e, haqiqaten doğru, amma içini açıp baqqanıñ vaqıt, O aytılğan kibi, yapılğan kibi degil. İnsanlar, musulmanlar aqıl saibi varlıqlardır. Böyle er kesniñ aytqan lafına böyle körü-körüne inanmağan insanlardır. Azçıq aqılını çalıştırğan, o büyük yaratılış maqsadına İşte, lâyıq olğan insanlardır. Büyük yaratılışqa lâyıq olğan insanlardır. İnsanlarnıñ qanı töküle, soñ zamanlarda bizler bunı çoq daa böyle köremiz. İnsanlar, müslümanlar, üç künde 3000 müsülman öldürile. Bizler demokratiya alıp barğan insanlarmız. Bizler siziñ aqlarıñızı qorçalağan bir teşkilât qurdıq. Siziñ aqqını qorçalaymız degen insanlar qayerdeler? Qaydadır? Yani, onıñ içün Allah Quran-ı Kerimde bizge bunı ayta 1400 yıl ögüne. Asıl Asıl, biz yahşılıq ketirecemiz dep, bütün bozğunculıqnı, bütün fesatnı dünya yüzünde çıqarğanlar, işte, bulardır. Bizlerni aldatqan bizden degildir, dep buyura Peyğamber Efendimiz aleyhissalâtu vesselâm. Yani, körüngeni kibi degil bazı şeyler. İnsan, munafıq kimdir? Men iman ettim der, amma içinde, yüreginde imanı olmağan kimsedir. Men doğrulıq ketirem degen insan aslında doğrulıq ketirmey, afsus ki. Ve dünya tarihında bizler bularnı körmektemiz. Bu acınıqlı, amma bunlar haqiqattır. Dinni ve diniy qıymetlerni öz aceti içün, öz menfaatı içün qullanğan insanlar çoqtur. Dinni bir şemsiye, bir zontik olıp qullanğan insanlar munafıqtır, dinsizdir, imansızdır. Çünki Allah'ın dininen oynağan insan وَلَكِنْ لَا يَشْعُرُونَ ayetine lâyıqtır. Ne yapqanlarından haberleri yoqtır, diy Allah. Bütün bozğunculıqnı olar çıqaralar, amma ne yapqanlarından haberleri yoq. Bu ne manağa kele bu ayet? Onlar habersizler. Olarnıñ ahiret inancı yoqtur. Olar tek bu dünyada yaşarlar, istegenini yaparlar, aqiqat küçlüniñ tarafındadır, parası çoq olğan insanlarnıñ arqasındadır. Amma Allah böyle tiydirip yavaştan, uzaqtan bizlerge dey ki, ahiret kelecek, epiñiz esapqa çekileceksiñiz. Mutlaqa. Cezañızı köreceksiñiz. Perişan olacaqsıñız. İnsanlar işte lâ yeş'urûn, ne yapqanlarından habersiz, bilmeyler. İşte, bizler diniy qıymetlerimizni başqalarına qullandırtmamaq kerekmiz. Bunıñ içün öz dinimizni kerekli kibi adam aqılı aytılğandayın ögrenip yaşamaq mecburiyetindemiz ki, öz aqıllarımıznı da başqalarnıñ qullanuvına bermemek kerekmiz. Yani kirağa vermemek kerekmiz. Afsus ki, insanlıq öz aqlını, öz dinini, öz qıymetlerini, Allahu Taalânıñ qoyğan qıymetlerini başqalarınıñ qullanuvına verdiler, alıñız, siz qullanıñız, dep vergendir insanlar. Bu acınıqlı bir aqiqattır. Musulmannıñ yüzü külmey. İnsanlıqnıñ, tek musulmanlarnıñ degil, zulum, zulum, bütün insanlıqnı yoq eter, tek musulmanlarnı degil. İşte, Allahu Teala aqıl saibi yaratqan olsa bizlerni, bu qıymetlerniñ qadrına yetmek kerek, saip çıqmaq kerek bir insan. Yoqsa, her daim ezilir, yoq olur ve alımız perişandır dep oturır. Ve hiç bir vaqıt vaziyeti deñişmez. Eger insanlar öz aqlını, öz fikrini başqalarınıñ qullanuvına vergen olsa, demek insan öz aqlınıñ saibi degildir işte. Allahu Teala bizge, musulmanlarğa, bütün insanlıqqa, bütün insanlıqqa kerçek manada aqıl saibi olğan varlıqlar cümlemizni eylesin. Öz diniy qıymetlerimizni başqalarına qullandırtmağan, kendi dinine sadıq olğan qullarından epimizni eylesin inşallah. Allahu Teala bu soñ künlerde acı çekken, aqiqaten bir soyqırım yapıla, İnsanlarnıñ canı öyle hiç sebepsiz, sebepsiz alına ki, bütün dünya buña sessiz qala. Vicdan degen şiy qayerde? İman degen şiy qayerde qalğan? İnsan bir öz-özüne bir soramaq kerektir. Bir sual soramaq kerek ve bu sualden qaçmamaq kerektir. Allahu Teala işte aqılını qullanmağan, öz qıymetlerine saip çıqmağan insanlarnıñ alını bu şekilde bu vaziyetke ketirir. İnsanlar aslında öz-özüni bu vaziyetke ketirir, amma elbette ki Allah'ın iradesi olmadan hiç bir şey kerçekleşmez. Bizler aqıllı olayıq, ferasetli olayıq. Biraz burnumızıñ daa ilerisine baqayıq, baqmasını ögreneyik ki, alımız böyle perişan olmasın. Musulmanlarnıñ vaziyeti kerçekten acınıqlı. Allahu Teala birlik-beraberlikten ayırmasın. Şu anda zorluq, qıyınlıq içinde olğan Musulmanlarğa Allahu Teala yardım etsin. Zalım insanlarnıñ zulmünde özlerini boğup taşlasın. Allahu Teala tez saatte olarıñ cezasını versin ki, bu insanlıq draması başqa yaşanmasın. Allahu Teala hiç bir ümmetke, hiç bir milletke böyle acı künler köstermesin. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.